Psst. Oo, ika. Ika ok pigolongo. Wala gumaksak. Subano kata? O tawa ka, Bisaya ata? Or, o sila? Or, Tagalog? Asa pa? Mosipog ata, nagtribo mo. Bonsagon mo ta, og panuluan mo. Koni og mga sak, nagsumboy to balon ta. Poko di saan, sok pigilugan ta, nagsubanon, bilamangoy na sok leng bonua, at ti kolingawano na bugayon tido. Kolingawano na ok tradisyon, o kultura, o custom, nagpiktiduanon. Paoloy ito, yon mosipog, nagtribunon. Koyon ako di saan, nung mitongo ta sa pigilugan ta, dilong bila mo kangay na sogleng bonua, at imok puli dinig lenak ponoluonon. Mokpok suleg bedag baba non, mok pangolol na og dila non, pok ito di na ako sunan, bugolo, o kapok talo nog sinubanon. Dadi mga pigilugan, tuluan ko dyan ninyo, bilama nen og botad nyo, ati, binolong nyo na og kultura, og tradisyon, og custom, nog piktiduan nyo, nog amo kayong subanon. Advice ko dyan ninyo, nog sumboy, bila ay namutido, sumboy, lingoyon nyo, bug ay namutido, po bagon, on di itapok sudian, nog leng bansa, nog ita kong subanon, nog kobonon, bila, nog kito tuluon og subanon, itakon gotog tubig, itakon gotog bukid, itakon goto nog daidong pingo di anon, sumboy. So pantanayan mga ka-everyone, mga pigilugan. Ati, bila, mi sugata, nog sakito, mi sugata, nog ponoluang kukun, change. This is the time to change. Pag in English po, bago mo sabot og duma, konina og ura, po bago mog sopitana. At once again, ito po si Roderick O. Mariano, ang inyong proud subano ng Barangay Malayal no Kobonon Moktalo. Landu no kolongas ng motubo bilaangon og trabaho mo. Dadi sumboy pok trabaho na bilak tambaya. Po bagon talo panog Bisaya o katubo mo mimong ay yahay. Shout out na tayo mga ka-everyone. Shout out dyan kay Sherlyn Amunting dyan sa Limpapa, Zamboanga City. Kay Princess Aiza Zumalis dyan sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Kay Christina Gumotad Pangaga dyan sa Linuwagong, Malayal, Sibuko, Zamboanga del Norte. Si Gray J. Anoy dyan sa Linay. Si Jane Marie Mandagtone, Chams Manding, Range Monty, Jane Tuble Undade Family, Fulio Family at si Leonor Nibert, Al Zane Pangaga, Rivera Family dyan sa Campo Islam, Lintangan. Maraming salamat po mga ka-everyone. Thank you so much. At syempre dyan sa poblasyon Sibuko, si Rachel G. Navarro at saka si Mirna Mateo and Marlon Mateo.